Nyob zoo txug ib tsoom phooj ywg, cov kws Tswv Yexus hlub hab tshuav. Cov lug yuav lug has ntawm nuav yog ib co lug Vaajtswv cev lug rua tuab neeg nplaj teb, cov kws xaav moog nyob Vaajtswv lub teb chaws hab cov tsi xaav es kuv tso rua es mej nov los mej noog, yog tas paab tau mej, mej ho muab qha rua lwm tug kuas lug noog hab es nub Tswv Yexus lub peb txha tsi yog cov nplej kws raug muab nchuav pov tseg. Tau os. Tus tub peb muab tus khaub lig ntawd rau nws coj ces peb muab nws txhom ces kuv daws, kuv khi tsi tau ces kuv lub siab xav tau tias, o, kuv khi tsi tau, kuv ua tsi tau ces cia nws tus txiv thiab tus tub mam li ua. Tiam sis nws muaj ib lub suab hais rau kuv tias, koj cia li kov kom yeej no ces kuv thiaj li rov qab muab khi. Kuv tias tus Tswv, koj pab kuv thiaj li tau. Ces nws cia li khi tau rau tus niam tsev ntawd nws coj lawm. Ces thaum no kuv ho xav tau hais tias, o, cas tus Tswv ua li cas nws twb tsis kam coj thiab tsis tas ntawd nws twb tsis meej tes ne, ua cas ho muab tus khaub lig no ua tus kauv ntawm koj txoj lus muab yuam rau nws es muab khi rau nws coj es puas tsim nyog ua li no lawm ne tus Tswv? No ces nws teb kuv hais tias, yog lawm, yog qhov no ces twb yog qhov uas muab, sawv daws pheej hais txoj lus hais tias muab Vajtswv Yexus txoj saw hlau tsis txawj xeb tsis txawj tu tsis txawj pluam tsis txawj plam los khib niag dab ntxwg nyoog no xa puag tom ntuj tawg no ntag. Ces qhov no yog tus kauv txoj saw hlau los saum ntuj ceeb tsheej los xwb, nws tsis ua li cas, yuav tsum khi kom tau li no thiaj yog. No ces peb khi tas ces peb tawm, peb tawm hauv lub zoos los ces peb mus pw. Thaum kuv mus pw mas lawv cov pam thiab cov txaj yeej tsis tswm dab tsi hlo li, tiam sis kuv pw zoj ib me ntsis kuv yeej tsis tau tsaug zog li. Kuv pheej, tus niam tsev ntawd pheej quaj tas li ces kuv yeej tsis tsaug zog. Tab sis kuv hais tias, tus Tswv, vim li cas tus niam tsev no pheej quaj ua luaj li? Es yog ua li cas puas tsim nyog yuav muab tus khaub lig no rau nws coj es coj los nws quaj ua luaj li? Ces nws txawm muaj lub suab teb kuv hais tias, yog qhov no kuv qhia tseeb rau koj, kuv qhia tseeb rau koj hais tias qhov ntawd yeej yog txoj saw hlau uas khi nws tus ntsuj plig uas yog niam dab ntawd tus ntsuj plig. Ces nws txawm pib thaij rau kuv pom, pib thaij rau kuv pom, ces nws twb txhais cov lus no rau kuv ua ntej tag lawm. Nws hais tias, es kuv qhia tseeb rau koj hais tias cov tib neeg ua txhaum ces yog tus uas nws muab lwm tus cov roj los kib nws cov txhav, ces txhais tias yog yus ua kev nkauj kev nraug kev phem qias rau lwm leej lwm tus, ces cov no daws yooj yim, nim no lees yooj yim, nws tsis nyuaj. Tiam sis yog tus uas piv hais tias yog tus txiv tshiab teev tus ntxhais tshiab es coj los, ces tus no kuj daws tsis nyuaj. Tiam sis yog tus hais tias nws roj kib nws txhav, nws nqaij ua nws lav ces daws nyuaj kawg nkaus li. Qhia tseeb rau koj li no, no ces nws thaij rau kuv pom na yom, nws yeej thaij rau kuv pom tas ces nws txawm hais li no hais tias, saib mas, koj sim saib saib mas, tus neeg ua txhaum uas nws tsis kam lees qhov uas nws txhaum loj ntawd na, nws tab tom raug khi ntawm sab ntsuj plig quaj ntsaj lawm hauv ntuj taw tuaj, hauv cov nplaim taws tuaj, ces nws thiaj li quaj li no los mas. Koj sim saib saib mas, pheej hais tias, sawv daws pheej hais tias thaum poob ntuj tawg lawm ces yuav mus quaj tom hniav nkawd mus ib txhis, Tiam sis tam sim no na, twb muaj li ntawd tshwm kiag ntawm nej lub qhov muag pom, tseem yog tib neeg tseem ciaj sia, tiam sis rau qhov nws tus ntsuj plig twb mag rau hauv ntuj tawg hauv dab Ntxwg Nyoog lawm thiab. Yog li ntawd nws tsis kam lees nws tej kev txhaum kom tag tag nws thiaj zoo li no. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias cov tib neeg nyob thoob plaws lub qab ntuj no, cov ntseeg na, cov ntseeg ces nws yuav zoo li, tiam sis thaum ntawd nws thaij kiag rau kuv pom lawm, kuv yeej tsis tsaug zog li, yeej tsis yog tsaug zog, tiam sis lawv ces nws cia thaij kiag rau kuv pom, ces thaij kiag ib lub txhab nplej, lub txhab nplej ntawd mas yog ib nta txhab ntau, ces nim no nws thaij kiag ib co hnab nplej mas nws muaj 40 hnab nyob rau ntawd. Ces nws txawm tias, koj saib seb mas, cov uas nim no nplej uas sau tau na, sau tau yog thaum nej muab sau cov nplej los, nej puas cia li ev los rau hauv txhab? Nej yeej tsis ev los sav, nej tseem yuav muab yaj muab ntxuaj ntag, nej mam ev los ntim hauv txhab los sav. Yog hais tias nej ev los rau hauv txhab lawm, nej puas cia li muab cov nplej los hau noj? Nej yeej tsis hau los sav. Yog thaum nej yuav noj nej twb yuav tsum muab xim tod, muab xim tas nej yeej tsis tau noj cov txhuv li sav. Nej yuav tsum muab zawv dej, zawv dej tas nej yeej tsis noj txhuv no, nej yuav tsum muab ua kom siav nej mam noj. Ces nws txawm thaij kiag uas nim no ib lub phiab loj loj, ces muaj kiag ib phiab hnyuv npua ces lawv twb coj mus yog dej tag, ces tso rau hauv lub phiab loj loj ntawd. Ces ho muaj ib lub nyuam phiab luaj nkaus cov phiab daus zaub me aiv, ces muaj ib co nyob rau hauv ces nws txawm hais tias, yog li ntawd cov no yog cov yuav muab lim no. Ces nws hais tias, kuv rab riam li cov hnyuv no mas kuv qhia rau nej, mas yog tus uas muab Vajtswv txoj lus, yog tus muab Vajtswv txoj lus, tiam sis ib tug mas yog tus uas nyob yog rab riam, yog rab riam kiag ntawm nruab nrab riam. Ces nws thaij rau kuv pom, rab riam ntawd yog rab riam coj pom rab riam ntsais plab no mas ces txij ntua ntawm qhov toom ntsais plab rau pem no ces yog lub ntsis ces ho yog dua ib tug niam tsev no. Tus niam tsev ntawd yog lub ntsis riam, lub hau riam mas tus niam tsev ntawd nws yuav tsum xub pom no ces nws tias, nej sim saib saib mas, mus tom tej kws kho mob, lawv yuav kho ib tug tib neeg mob twg mas lawv yuav tsum muab lub koob xoos coj los mus xoos saib qhov mob nyob qhov twg, lawv thiaj pom qab yuav muab rab riam mus lij los pom mus rho, mus kho, rho lub mob ntawd tawm es thiaj li. Ces tus uas yog lub hau riam ntawd nws yuav tsum xoo mus pom yam twg ces thiaj li pom qab muab phais muab lim. Yog li ntawd kuv qhia tseeb rau nej hais tias thaum nej tua ib tug npua na, nej yeej tsis lam yuav muab noj, tiam sis nej muab yaug dej tag, nej muab tso hauv lub phiab, mas nej yuav tsum lim qhov nej yuav noj ua ntej mas thiaj li yuav zoo noj. Nej muab lim tas, nej tseem yuav muab rab riam kuam, kuam kom huv cov quav cov khib nyiab hauv tas mas nej mam muab ntsev zawv tas mas nej mam muab dej yaug, nej mam muab tso dua ib lub ntais, mas nej thiaj mam noj thiab sav, nej mam muab hau kom siav noj thiab los sav. Nej yeej tsis noj ib qho nyoos. Kuv cov me nyuam uas tawv ncauj, cov niag uas tsav hwj chim khav theeb, nej mas nej xav hais tias nej twb ua kev cai raus dej lawm, ces nej yeej tau mus saum ntuj ceeb tsheej. Cov nyuag uas khav theeb nyob zoo nkaus li yog cov hnyuv nyob lub phiab, kuv yuav tsis muab nej nchuav pov tseg, Tiam sis kuv yuav muab nej coj mus txawb rau ntawm qhov chaw uas sawv daws mus sawv ntawd, mas kuv yuav tsis rub nej. Ces cov uas nuv uas lawv muab rab riam lim, rab riam ntawd yog peb tug niam tsev no, ces lawv muab rab riam lim, tus twg yog tso cai lim ces lim kom tag nrho, ces muab rab riam quas ces quas tag nrho, ces muab ntsev las zawv ces muab dej yaug, ces kuv pom muab tso rau tom ib lub hnab, ib lub hnab no mas yog lub hnab dawb dawb, mas tim ib txoj hlua rov puag saum ntuj los. Ces muab cov hnyuv uas huv huv ntawd tso rau tom lub hnab tod, ces ho hais tias, muab cov nplej no yog cov yuav muab xim, kuv yeej yuav tsim ib lub hoo xim los xim cov nplej no thiab. Yog thaum xim tau cov nplej no, kuv yuav nqa mus mas kuv mam muab tim ib lub hnab, ces kuv tseem pom kiag ib lub hnab dawb dawb ho loj zog lub uas ntim cov hnyuv, ces ho tim ib txoj hlua ho saum ntuj los rawv rau ces muab cov nplej ntawd xim no ces yuav muab ntim rau lub hnab, es txog lub sij hawm no ces yuav cia li rub kiag ces cov ntawd mus tiaj tag ces nej cov nyuag, kuv cov me nyuam uas tawv ncauj khav theeb thiab tsav hwj chim, nej xav hais tias nej yaug dej tag lawm ces nej yuav mus txog kuv lub teb chaws ntawm qhov chaw uas zoo tshaj plaws no los? Nej yeej tsis tau. Ces kuv txawm pom kiag lub txhab nplej ntawd ib qho txij nkaus li qaum qhov caug rau saud ces yog nas noj thiab muaj npluag thiab paug ub paug no txhua yam noj tag. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, thiab nws ho thaij kiag ib nyuag phawv nplej, lub nyuag phawv ntawd tsis tshua loj, txij duav xwb ib nyuag nyuam phawv. Cov phawv nplej ntawd yog cov uas ntav nplej muaj npluag thiab tsis tshua puv zoo thiab tseem muaj nplooj thiab. Ces nws hais tias, koj saib seb mas, cov uas nplej uas txij qaum qhov caug rau saum ncauj txhab saud thiab cov nyob rau hauv lub phawv no ces txog thaum lub sij hawm uas kuv txiv teem tseg ces kuv yuav muab nws hlawv nchuav kiag rau hauv ntuj taw hlawv nrog kiag cov niag quav nyab ntag lauj. Ho nim no cov uas txij li tom hauv caug rau hauv ces yog cov uas kuv yuav coj mus teem cia cov hnyuv thiab cov nplej uas tsis tau li tsis tau xim ntawd yog cov muab teem cia, nws yuav tsw pos thiab yuav ntsuab thiab yuav tsis zoo noj. Ho cov nplej yuav mus nyob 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 tuaj mus taws dub tas yuav tsis zoo noj, tiam sis kuv yuav tsis muab nchuav thiab nws yuav nyob li ntawd mus li ib txhis. Kuv cov me nyuam tawv ncauj, ua cas nej yuav tsis paub ua luaj li os? Nej puas paub hais tias lub ntiaj teb no tsw ntxhiab heev lawm na? No ces thaum nws hais tias lub ntiaj teb tsw ntxhiab heev ces nws txawm cia li ua kiag daim pam uas kuv vov ntawd tsw ntxhiab heev lawm thiab lauj. Ces kuv thev tsis tau ces kuv thev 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 tsis txawj kaj ntug, qaib tsis txawj qua ces kuv tias, tus tswv, ua cas daim pam no tsw ntxhiab ua luaj li lawm? Puag ta kuv pw twb tsis tsw ne, ua cas tsim no tsw ua luaj, tag hmo ntev ua luaj tsis txawj kaj ntug li os? Ces nws tias, yog lawm lauj, koj sim saib seb mas lub ntiaj teb no tsw ntxhiab npaum li cas, neeg leej tub laj thev npaum li cas. Koj es daim pam xwb koj twb laj thev, es kuv ces yim huab laj thev los mas, neeg leej tub ces yim huab laj thev. Tiam sis yog tsis tau txog lub sij hawm es li leej txiv hais xwb, rau qhov ib nyuag ntu tom ntej no mus, lub teb chaws Amelikas muaj ib sab los yog muaj ib qho yuav puas tsuaj lauj. Ces kuv thiaj li hlub, kuv txiv thiaj li pib kom kuv nrhiav cov riam uas yuav los li cov hnyuv no kom zoo noj, thiaj li yuav zoo muab ntim hauv lub hnab nqa mus rau saum kuv txiv lub tsev uas nws npaj tseg ntag lauj. Kuv cov me nyuam ua tawv ncauj, Nej puas paub hais tias lub ntiaj teb tsw ntxhiab npaum li no, neeg leej tub nyob tsis taus li lawm, laj thev kawg nkaus li. Tam sim no ces twb ze lub sij hawm lawm, thiaj li muab cov riam los lis, tus twg yog tso cai lis ces yuav lis kom tag nrho. Ces kuv txawm xav hais tias ua cas cov niam tsev no nws ua li ntawd, es muaj qee qhov Vajluskub nyob qhov twg es ho muab cov neeg no lis tua ua luaj? Kuv hais li rau Vajtswv na yom, ces nws hais tias, koj tsis tau nyeem hauv txoj lus Muajxia los? Txoj lus nyob hauv nws twb hais tias, cov ua phem ua qias, cov uas ua ntaim nkoos hauv lub plawv, yog hais tias thaum twg yog los rau hauv hluav taws, hauv ntsuj plig hauv hluav taws ces yuav muab nws tej nyuag uas nws ua ntaim nkoos uas hais xwb twb txaj muag kawg nkaus li, tshawb kom tawm tag nrho rau sawv daws hnov xwb nws thiaj li mus tau rau saum leej txiv tsev no ne. Koj puas tau mus nyeem qhov no? Ces kuv teb hais tias, kuv nyeem lawm tus Tswv. Es yog li ntawd los? Kuv tsis to taub, kuv tseem pheej ntes cov niam tsev no hais tias, o, ua cas kuv tsis tau hnov dua ob tus niam tsev uas pheej muab cov neeg lis no kom du tej qhov lus tshawv tshawv mloog los lawv muab lis kom du no. Yog yuav tsum lis npaum li ntawd mas nws thiaj li yuav mus tau, mas thiaj li yuav muab tso tau rau tom lub hnab uas tis txoj hlua rauv saud los. Yog cov uas yaug tso tom lub phiab tod xwb ces yog cov yuav mus txawb twj ywm cia xwb. Nws hais li ntawd rau kuv na yom, ces nws thiaj li thaij kiag peb tug niam tsev ntawd ces nws hais li no, peb tug niam tsev no tsis tau yog kuv tus tub txib, kuv tsis hu lawv hu hais tias kuv tus tub txib, tiam sis kuv hu hais tias kuv rab riam no, kuv rab riam lossis rab chais hlis hnyuv, lossis yog lub hoo xim, xim nplej, xim txhuv no, mas lawv yog kuv lub hoo xim, lawv yog kuv rab riam lossis rab chais. Tab sis koj saib saib mas, cua daj cua dub, dej dub dej dag mas nphau nphwv los ces kuv pom cov dej ntawd mas nphau cog nkaus li dab tsi los mas ntaus zeb ntaus cav, tsis dub los ces los ntaus peb tug niam tsev ntawd ces nim no muaj peb tug ib leeg ncig ib tug pas, tus pas ntoo ntawd nws yog xim dub li maib dus, tab sis loj zog ko riam ko txuas xwb. Ces nws tias, koj saib saib mas, peb tug niam tsev no yog kuv rab riam, es zeb cav ntau npaum cas, dej yuav nyiam ntsawj npaum cas los twb yog vim kuv muab kuv rab pas rau lawv nrig ntag, es dej thiaj ntaus tsis tau lawv, zeb cav loj npaum cas los ntaus tsis tau lawv li ntag. Koj cia li txaus siab thiab zoo siab, tiam sis kuv muab cov lus no rau koj, kuv tsis yog muab rau koj coj mus kaw twj ywm cia, kuv yuav muab rau koj coj mus nthuav kom tawm thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no kom kuv cov me nyuam cov ntseeg sawv daws tau paub thiab tau hnov hais tias nws muaj li no, ces koj yog tus uas, ces kuv txawm teb hais tias, tus Tswv, es yog no twb tsis tau muaj neeg lis kuv li ne, es kuv yuav ua cas mus tau thiab no? Ces nws teb hais tias, kuv qhia tseeb rau koj tias kuv lis puag thaum koj hnub nyoog muaj 19 xyoo mus ham 20 xyoo na, es kuv yeej muab hauj lwm rau koj puag thaum ntawd lawm na, es kuv paub hais tias koj yog ib tug zog me thiab tsis muaj peev xwm thiab ntiaj teb saib koj tsis muaj nqis ces kuv yuav tsis muab koj mus lis lawm tuaj, tiam sis kuv yuav muab thaij, kuv yuav muab qhov ntawd rau koj paub koj pom, meej li meej thiab hnov li hnov tau xwb ces koj yog tus yuav mus hais xwb, mus tshaj, mus qhia txoj moo zoo no xwb. Kuv tsis kom koj mus lis os, koj lis tsis tau, koj tsis muaj peev xwm. nyob tsam zeb tsav ntaus cua daj cua dub los, ces koj ib leeg xwb koj kov tsis yeej. Ces yog li ntawd kuv tias, o, yog li ntawd ces ua tsaug Vajtswv, tsw ntxhiab dhau lawm kuv thev tsis tau li os, es thaum twg qaib mam qua. Ces tias, yog, kuv los yeej tos txog thaum laj tos txog thaum qaib qua kawg li. Ces kuv tias, tus Tswv, yog li ntawd ces tsw ntxhiab dhau lawm kuv thev tsis tau, koj muab cov ntxhiab ntawm daim pam no tshem kiag mus tam sim no es kom kuv tau tsaug zog rau qhov qaib qua ob ceg lawm os. Ces yog kuv qhia tseeb rau koj tias ntawm kuv ntawm lub ntiaj teb no los qaib yeej qua ob ceg ib yam li ko lawm. Ces kuv cia li hnov cov pam ntawd tsis tsw ntxhiab li lawm ces tus ntxhiab ntawd ploj ntais ces kuv cia li tsaug zog. Kuv zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug. Cov lus no yog hais txhawb tag nrho ib tsoom ntseeg nyob thoob plaws lub qab ntuj no, sawv daws lub zog kom sawv daws paub tseeb hais tias Vajtswv txoj lus yeej hais tias yog peb raus dej xwb ces peb tsis tau raus ntawm vaj ntsuj plig, peb tsis tau raus ntawm hluav taws ces peb tseem zoo li txoj hnyuv tsis tau zoo noj xwb no na. Qhov no yeej muaj tseeb hais tseeb tseeb li ntawd, tsis yog kuv lam hais. Ces hais rau sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, cov ntseeg huv tib si sawv daws tau hnov txoj lus no lawm ces sawv daws ua tib zoo mloog ua tib zoo xav zoo zoo os. Ces ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug, kuv twb ua tsis tau dab tsi os, hais tsis tau dab tsi, tiam sis qhov no yog Vajtswv Yexus hais xwb os, los sis kuv lub qhov ncauj hais xwb os. Hais rau sawv daws paub li no hais tias, yog tus twg hais tias peb tug niam tsev no yog peb tug uas nws hais lus dhau hauv Vajtswv txoj lus ciaj sia lawm, kom ceev faj nyob tsam tsis yog no ces tus no yog tsaug muag lawm xwb no. Yog tsaug muag lawm, lawv yeej tsis yog tus uas hais dhau, rau qhov Vajluskub nws yeej muaj qhov uas yuav tshawb neeg qhov ua nraim nkoos lawm, ces lawv yog Vajtswv rab riam li tib neeg lub siab, li tib neeg lub plawv tej kev txhaum, kom dawb kom huv thiaj li mus tau rau hauv lub hnab dawb dawb nqus tau rau saum Leej Txiv lub tsev uas nws npaj tseg no na. Hais li ntawd rau sawv daws tau hnov thiab tau paub. Twb yog vim kuv hnov li ntawd kuv thiaj niaj hnub noog tus Tswv hais tias, es ua cas lawv hais cov lus tshawv noog, tiam sis tus Tswv mam li qhia tej no meej meej rau kuv xwb os, es kuv mam to taub os. Es hais li no rau sawv daws tau paub nawb. Ua Vajtswv tsaug os. Tswv Yexus kuv yog ib tug tuab neeg txhua, kuv yog ib tug tuab neeg phem neeg qab, tsis txawj mloog koj txuj lus, tsis kam ua lub neej dawb huv. Tswv Yexus, thov koj hlub, thov koj zam kuv lub txim, tsis txhob cia lub tsheb kuv mus ib txhis. Tswv Yexus, Tswv Yexus, kuv yog ib tug neeg txhua nyob rau hauv lub qab ntuj. Tswv Yexus, kuv lwm cuag koj ntawm koj lub xub ntiag, lub lub tais lub thaj, koj kev hlub lub rau kuv lub rau sab. Tswv Yexus, kuv tej kev txhawj txhua ua rau kuv lub nyob tsis tau ruaj ntawm koj. Thov koj hlub es koj tuaj kuv txhais tes. Kuv yog ib tug neeg txhua, kuv tsis paub kuv txoj ncaim ntawm koj. Kuv hle tes kuv tau ntau lub xyoo tsis rau koj lub. Tswv Yexus, ua tsaug koj yog tus muaj lub sab lug lub sab npe, koj ua lub sab ntev tuaj kuv tau ntau lub xyoo. Tswv Yexus, ua tsaug koj lub hwj chim txwv koob hmoov tuaj kuv txoj sab nyob txug ntawm hnub no. Tswv Yexus, yog koj tsis tuaj kuv txoj sab ntshe kuv twb moog nyob dua kuv lub ntuj tawg, nyob dua lub paj hab txwv kuv hlau. Tswv Yexus, ua tsaug koj yog tus xaiv kuv, koj txhaj tuaj kuv txoj sab, kuv xav tseem muaj sab nyob. Haleluyas. Yog kuv xav txog lub neej yav tag los, lub neej phem lub neej qab, neeg tsaus ntuj neeg vuas tsuag, es yog kuv xav tsis kam lug cuag Tswv Yexus. Xav txog lub neej tag los kuv kuj xav ua li cas, kuv yuav ncaim koj mus ib ua luaj. Tsis tsim nyog koj hlub kuv, tsis tsim nyog koj coj kuv rov qab los. Tsim nyog kuv tus raug lub txim plhu tuag, tsim nyog koj muab kuv coj rua dlaab teg, tab sis koj hlub kuv, koj txhaj coj kuv kev rau lub tsev. Tswv Yexus, Tswv Yexus, thov muab kuv tus kheej tus ntsuj plig txhua yaam tsa tso rua ntawm koj xub ntiag. Kuv kuj txawj lug tais txawj lug thov koj zaam kuv lub txim, zaam koj tau moog ib txhis. Tswv Yexus, Tswv Yexus, kuv yog tus neeg phem, yog neeg txhaum, yog neeg txhua, tsis kam mloog koj txuj lug. Kuv yog dlaab txwv nyuag, kuv yog kuv txhua hnub txhua hmo. Dlaab txwv nyuag tsis pub kuv, kuv lug mloog koj txuj lug, tsis pub kuv, kuv ua lub neej li koj nyiam, tsis pub kuv, kuv ua ib tug neeg ncaim saum ntuj. Tswv Yexus, Tswv Yexus, hnub no kuv lub cuab koj, koj lub hwj chim lub ntawm koj cov ntseeg, koj cov ntseeg, kuv nyiam, kuv nyiam, kuv nyiam, kuv tau, kuv tsis txhob lub tag, tsis txhob lub tseg kuv ib zaug ntxiv, tsis txhob lub tseg kuv ib zaug ntxiv, tsis txhob lub, tsis txhob kuv ib zaug ntxiv. Haleluya, haleluya. Tswv Yexus, Tswv Yexus, cas kuv lub nyob ntawm koj lub xub ntiag, kuv lub muag koj, kuv lub hwj koj, kuv thov koj lub txhawb ua kuv lub plawv, koj lub sab npab ua kuv lub nruab sab, kuv thov koj lub sab npab ua tej phem tej tag, kuv thov koj lub sab npab kuv lub paab neeg, thov koj lub tshawv, lub tshawv kuv tej ruam tej ntshav, kuv ntshav plab, thov koj tshawv tshawv tshawv, tshawv huv, tshawv huv, tshawv huv, tshawv huv, tsis txhob tseg ib yaam, tsis txhob nrog ruam huv kuv. Tswv Yexus, Tswv Yexus, koj lub hwj chim koj txuj lug yog cov kua muag tsawv, lug rau kuv lub paj hlwb, lug rau kuv lub qhov muag, lug rau kuv lub qhov ntsej, lug rau kuv tus nplaig, lug rau kuv nruab sab nruab plawv, txhua yaam tsaab kws yuav dlaab, txhua yaam tsaab kws yuav dlaab. Dlaab kuv taag, dlaab kuv taag, dlaab kuv taag, dlaab kuv taag, tsis txhob tseg ib yaam nyob huv kuv. Tswv Yexus, ua koj tsaug, ua koj tsaug, Tswv Yexus, ua koj tsaug. Haleluya. Ua cas yuav dlaim luaj na. Ua tsis tau lub nuav na, lub kawg.